շարունակենք մեր հաղորդումը Վանայ Ձայնէն, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Անոնք, որոնք միացան մեզի, անգամ եւս բարի լոյս, ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Անթոնին, Վարդանը եւ Հուրին, մեզի միացաւ, սիրելիներ, Հայկազեան համալսարանի շարունակական ուսումնառութեան կեդրոնի պատասխանատու Քրիս Կճելեանը։ Բարի լոյս, Քրիս։ Բարի լոյս։ Ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, դուք ինչպէ՞ս էք։ Փառք Աստծո, բարի եկած ես, անգամ եւս մեր ստուդիոներէն ներս։ Շնորհակալ եմ ձեր ընդունելութեան եւ հրաւէրին։ Բարի եկած էք։ Մենք մեր ծանուցումներու միջոցով արդէն մեր ունկնդիրներուն փոխանցեցինք, որ երկրորդ տարին է այս ծրագիրը կը ներկայացուի։ Այո։ Հիմա պիտի անդրադառնանք ծրագիրին, նախ կեդրոնի մասին անգամ եւս վերյիշեցման կարգով մեզի ինչ կրնաս ըսել շարունակական ուսումնառութեան կեդրոնի մասին, ինչ կը նշանակի եւ ինչ է նպատակը։ Ուրեմն շարունակական ուսումնառութեան կեդրոնը, որ անգլերէնով Center for Continuing Education իբր կ'ըսենք, CCE, Հայկազեան համալսարանի bachelor's-ի եւ master's-ի պրոգրամներէն անկախ, մենք մեր դիպլոմի ծրագիրները ունենք։ Եւ դիպլոմի ծրագիրներ, դասընթացքներ եւ աշխատանոցներ։ Եւ ասոնք կու տանք ամենէն լաւ ձեւը հասկնալու այսինքն կեդրոնը, երկու բաժիններ ունենք, երկու բաժանմունքներ։ Ունենք in-service teacher training պրոգրամը, որ ուսուցիչներու, ուսուցչուհիներու համար է, այսինքն ուսուցչական կազմի համար։ Եւ մենք մեր աս ծրագիրները եւ այլն աս բաժինով արդէն կու տանք ուսուցչական կազմի համար։ Եւ ունենք adult education պրոգրամը, այդպէս է վերնագիրը, երկրորդ բաժինը, որոնք մնացեալ ուրիշ մասնագիտուհիներու համար են, հոն ունենք տարբեր դիպլոմի ծրագիրներ դարձեալ, ինչպէս project management դիպլոմա եւ այլն։ Եւ կեդրոնը 1993-էն ի վեր սկսած է աշխատի, սկսած էր մէկ դասընթացքով, ուսուցչական կազմի մարդուժի պատրաստման համար, եւ վերջը վերջո հասաւ ուր որ է հիմա։ Եւ մենք նաեւ կ'ընենք, ինչպէս ասեն, չակերտեալ tailor-made training կ'ըսենք, եթէ դպրոցներ կամ որեւէ մէկ ուրիշ հաստատութիւն մը պէտք ունի, եւ այլն, կը կապուին մեզի։ Յատուկ պատշաճեցուած իրենց համար կ'ընէք ատիկա, tailor-made, իրենք կը նշեն իրենց պէտքերը ինչ են եւ մենք իրենց պէտքերուն համեմատ կը պատրաստենք մարդուժի պատրաստութիւն, training այսինքն։ Ասիկա Որքանով այս օրերուն այժմէական է, այժմէական եւ այսպես անհրաժեշտ դարձաւ այս ծրագիրը։ Այո, անշուշտ, այս երթալէն, այսինքն թէ այս օրերուն, թէ երթալէն աւելիով կարեւոր եւ կարեւոր կը դառնայ կոր, որովհետեւ չեմ գիտեր նկատած էք, երթալէն աւելի աս professional գետնի վրայ certificate, վկայագիր եւ այլն, ասենք, կը տեսնենք, որ որքան կարեւոր է մէկը, որովհետեւ ճիշդ է, ասենք, bachelor-ը կայ, master-ը կայ, մենք չենք ըսեր, որ անոնք կարեւոր չեն, շատ կարեւոր են, բայց վերջը, մասնաւոր, մանաւանդ աս տեսակ դասընթացքներ, որոնք աւելի գետնի վրայ ձիրքեր, թէ գետնի վրայ հմտութիւններ կը սորվեցնեն կոր, ոչ թէ միայն թէորի, երթալէն աւելի գործնական բաներ աւելի։ Ճիշդ, գործնական բաներ են, որ կը սորվեցնենք, եւ երթալէն կարեւորութիւնը արդէն յստակ կ'ըլլայ կոր ամենուն։ Այո։ Մանաւանդ կորոնայէն ետքը, որ ամէն ինչ աւելի առցանց եղաւ եւ գործերու իմաստով եւ ուսման իմաստով, կը կարծեմ, որ աւելի այսպես արդիւնաւէտ այն իմաստով, որ աւելի ձեռնտու եղաւ, որ աւելի դիւրին եղաւ, մարդը նստած տեղը իր ուսումը կրնայ ամբողջացնել, չէ՞, իր հանգիստ պայմաններուն մէջ։ Այո, մանաւանդ եթէ պիտի խօսենք online դասընթացքներուն մասին, որովհետեւ շատ դասընթացքներ մեր քով արդէն online ներկայությամբ է, կարգ մըն ալ ընդհանրապէս, ինչպէս է, այսինքն, ինչ է համեմատությունը, ընդհանրապէս առցանց է, թէ ընդհանրապէս ներկայությամբ է։ Երկուքն ալ, կրնամ ըսել, 50-50։ Կրնանք այդպէս ըսել, այո։ Շատ լաւ։ Թեմաները, ճիշդ է, այսինքն ինչ կրնան սորվիլ այս կեդրոնէն ներս, ինչ նիւթեր ընտրած էք։ Հիմա սկիզբը ըսածիս պէս, առաջին բաժինը, որ ըսենք ուսուցչական կազմի համար է, եւ in-service teacher training կ'ըսենք, որովհետեւ անոնք անձեր են, որ ներկայիս ուսուցչութեան մէջ են եւ աւելիով կ'ուզեն զօրանալ իրենց գործին մէջ։ Որակաւորման կը կարծեմ, Կ'օգնէ, այո, որակաւորման ըլլայ ատիկա, ինչու ոչ նաեւ կը թարմացնէ, գիտելիքներդ կը թարմացնէ։ Երկուքը, ճիշդ։ Օրինակ, այդ բաժինին մէջ ունինք հիմա ու հիմա չորս տարբեր դիպլոմայի ծրագիրներ, որոնցմէ մէկը Diploma for Coordinators and Division Heads կ'ըսենք, որ կը մարզուին դառնալու, գիտէք, ամէն դպրոցի մէջ նիւթ իր coordinator-ը կ'ունենայ։ Այո։ Եւ կը մարզուին այդ position-ին հասնելու։ Այո։ Կամ նոյնիսկ անձեր, որոնք արդէն իսկ այդ գործին մէջ են, թարմացնելու, ինչպէս որ ըսիք, նորէն շատ լաւ, ասին, ծրագիր մըն է իրենց համար, որպէսզի հետեւին։ Հետեւին։ Ատի մէկ օրինակ մըն է, օրինակ համար, եւ երկրորդ բաժինէն, Adult Education Program մէջ, ինչպէս որ ըսած, օրինակ, կայ Project Management դիպլոման, հիմա մօտ ատենէն, ապրիլին, ապրիլ 28-ին Digital Marketing-ի course մը կայ, դասընթաց մը կայ, որ պիտի տանք, եւ մէջը քիչ մը AI-ի elements-ը կայ, մէջ այդ քիչ առաջ կը խօսէինք AI-ի մասին, այո։ Մէջը AI-ի elements-ը կայ, պէտք է նշէի մինչ այդ։ Ասոնք օրինակներ են, եւ տարբեր, օրինակ համար Human Resources-ի professional diploma մը ունինք, որ տարբեր է bachelor's-ի պրոգրամէն, որովհետեւ նորէն աւելի գործնական գետնի վրայ բաներ կը սորվին եւ դաս տուողները անձեր են, որոնք պայման չէ, ասենք, PhD ունին, academically մէջը մտած են շատ, բայց, ասենք, 20 տարիէ աւելի փորձառութիւն ունին եւ հիմա ներկայիս տակաւին կ'աշխատին այդ գործերու մէջ, եւ աս մէկը շատ կարեւոր է, որովհետեւ դիւրին է գիրքերու մէջ օրինակներ սորվիլ, որ հիմնուած են, ասենք, West-ի մէջ եւ այլն, բայց երբ որ սորվեցնողները անձեր են, որ ուղղակի գետնի վրայ, ճիշդ, եւ Լիբանանի մէջ, այսինքն, այդ մշակութային բանն ա կայ, այսինքն, ուղղակի գետնի վրայ այդ գիտելիքները ստանալը։ Շատ լաւ։ Խօսինք խոհարարական ծրագրի մասին, որ անցնող տարի ալ անդրադարձանք այս կէտին, որ թէ մշակոյթի պահպանման կ'օժանդակէ, միեւնոյն ժամանակ նոր սերունդին կը փոխանցէ մեր ուտելիքներու կարեւորութիւնը եւ մեր մշակոյթներու աւանդութիւններու պահպանումը, ինչու ոչ նաեւ ծրագիր մըն է, այսինքն, անկախ բիզնեսի բաժնէն, որ անկախ որ անձնական, անհատական մէկը իր ասպարէզը կը զօրացնէ, այս մէկն ալ մշակութային բաժինն է։ Ինչպէ՞ս յղացաք գաղափարը այս ծրագրին եւ ի՞նչն էր ձեզի համար հիմնական նպատակը, կարեւորութիւնը ի՞նչ էր։ Այս գաղափարը յղացանք անցեալ տարի, երբ որ առաջին անգամ ըլլալով հայկական խոհանոցի աշխատանոցներու շարքը կատարեցինք։ Իմ նպատակս բան մը ընել էր, որ թէ Հայկազեան համալսարանի mission-ին հետ կը քալէ, թէ Հայկազեան համալսարանի առաքելութիւնը կայ մէջը։ Ճիշդ, այո, եւ բան մը, որ անշուշտ վերջ վերջոյ իմ ալ անձնական նպատակներէս մէկը, որ բան մը ընենք հայկական մշակոյթի պահպանման վերաբերեալ։ Եւ անշուշտ գիտնալով, որ Հայկազեան համալսարանի մէջ կայ, professional խոհանոց ունինք, այդ գաղափարը միտքս եկաւ, եւ խօսեցանք, այսինքն, ճիշդ, այո, անշուշտ։ Եւ երկու նպատակներով մէջտեղ եկաւ։ Առաջինը անշուշտ, այո, արդէն սլոգանը՝ «Եփել եւ պահպանել», կ'ըսենք աս աշխատանոցներու շարքին, պահպանելը անշուշտ մշակոյթի գետնի վրայ։ Եւ նախ ես, եթէ անձնական պիտի ըսեմ, առաջին նպատակը, նախ անցեալ տարի ըսինք այս մէկը, որ ճաշ եփելու հմտութիւնը շատ կարեւոր բան մըն է, նախ իմ կարծիքովս, եւ անկախ, այսինքն, սեռէն, կին կամ Ինչ կապ ունի, կին, տղամարդ, ինչ կապ ունի։ Ճիշդ, այո, այսինքն, բան մըն է, որ կը քաջալերենք, եւ այս մէկը կարեւոր կէտ է ինծի համար, նոյնիսկ, ասեմ, ոչ հայերու համար, այդ պատճառով ալ կը քաջալերենք, որ լիբանանցիներ, որոնք հայ չեն, մաս կազմեն աս աշխատանոցներու շարքին։ Եւ երկրորդ բուն նպատակը, անշուշտ, մշակոյթի պահպանումն է։ Եւ կը կարծեմ, որ մեր հայ գաղութին համար ալ, ասեն, շատ կարեւոր բան մըն է ասիկա, եւ անոր համար ալ ուղղակի կոչ մը կ'ընեմ ես հայերուն, որպէսզի մաս կազմեն, որովհետեւ վերջը վերջոյ յատուկ աւանդական մեր ճաշերն են, հիմնուած մեր պատմական շրջաններու վրայ, եւ չենք ուզեր ժամանակի ընթացքին կորսնցնել մեր աս աւանդական ճաշերը։ Եւ ես, եթէ իմ անձնական փորձառութեանս վրայ պիտի հիմնեմ, օրինակի համար, չեմ ուզեր, որ իմ մեծ մօրս կամ մօրս հետ վերջանան աս սովորութիւնները, կ'ուզեմ ես ալ շարունակել, իմ հետս մնայ եւ փոխանցուի գալիք սերունդներուն։ Ճիշդ։ Եւ վստահ եմ, որ շատեր աս մտածումը ունին, նոյն գաղափարին կը հաւատան, եւ այդպէսով հասանք աս աշխատանոցներու շարքին։ Շատ լաւ, մանրամասնութիւններուն անդրադառնանք, այսինքն, ովքեր կը դասաւանդեն այս, եւ ինչպէս, ինչպիսի ճաշերու ընտրութիւնը ով կը կատարէ, եթէ ովքեր կրնան մասնակցիլ, ինչ են պայմանները։ Այո, անշուշտ։ Ուրեմն մենք ուրբաթ մայիս 2-ին կը սկսինք, մինչեւ մայիս 23։ Հայկազեանի մէջ։ Հայկազեան համալսարանի մէջ։ Ամէն ուրբաթ կէսօրէ վերջ, ժամը 5-էն մինչեւ 8-ը աշխատանոցները տեղի պիտի ունենան։ Ամէն ուրբաթ մէկ պատմական շրջան մը նկատի առած ենք։ Օրինակ, ունինք նախ Սասունը, բաներ այս տարի շրջաններ նկատի առինք, որ անցեալ տարի չէինք ըրած, որ նորութիւն ըլլայ։ Նախ ունինք Սասունը, վերջը Պերեճիկ, երրորդը Կեսարիան է եւ չորրորդը Տիգրանակերտ։ Եւ ամէն մէկ աշխատանոցի ընթացքին պիտի սորվինք այդ շրջանէն երկու ճաշեր, առաւել մէկ աղանդեր։ Եւ այս մէկը, ըսածիս պէս, պիտի կրկնենք չորս անգամ, մինչեւ ամսուն 23։ Շատ լաւ, ովքե՞ր կը դասաւանդեն։ Այսինքն, վստահ եմ, որ անձեր, որոնք իրենց տուներու մէջ երբ մասնագէտ խոհարարներ չեն այս պարագային, բայց գիտեն, ծանօթ են ճաշերուն, անոնք պիտի ներկայացնեն։ Այո, ուրեմն անձերը, որոնք պիտի ներկայացնեն, ամէն մէկ շրջանի հայրենակցական միութիւնները անդամներ են։ Մենք կապուած ենք հայրենակցական միութիւններուն, եւ իրենք մեզի, այսինքն, աս աշխատանքին համար զատեցին անձ մը, որ, այո, թերեւս ուղղակի խոհանոցի մէջ իբր խոհարարուհի կամ խոհարար չեն աշխատիր, բայց շատ լայն փորձառութիւն ունին ճաշերուն հետ, այդ աւանդական ճաշերուն հետ իրենց շրջանին վրայ։ Ճիշդ, այո, հայր ալ հարիր, եւ անշուշտ ատիկա ինձի համար, մեզի համար շատ կարեւոր բան մըն է, որովհետեւ միշտ այդ բանն ա կ'ըլլայ, անգլերէնով որ կ'ըսեն personal touch, այսինքն Այո, իր անձնական պիտի փորձառութիւնը տայ, նաեւ անձնական փորձառութենէն աւելի։ Ես կը հաւատամ, որ մեր մեծ մամաները կ'ըսեն, խոհանոցը շունչ է։ Այսինքն, շունչ պիտի ունենաս խոհանոցը աշխատելու համար։ Ամէն մարդու գործը չէ, որ կրնայ խոհանոց մտնել ճաշ եփել։ Եթէ սիրելով եփես, այդ ճաշը համեղ կ'ըլլայ, ինչ ալ եփես։ Իսկ մանաւանդ մեր աւանդական ճաշերու պարագային, այդ շունչը պիտի ըլլայ, չէ՞։ Եւ ատի է, որ կը փոխանցեն մեր մեծ մամաները, մեզի փոխանցեցին, մենք ալ մեր զաւակներուն պիտի փոխանցենք։ Ճիշդ, այդ պզտիկ մանրամասնութիւնները երբեմն կ'ըլլան։ Թրքերէնով նաֆաս կ'ըսեն, նաֆաս, չէ՞, նաֆաս, այո, արաբերէնով։ Այո, մեծ մամաս թրքախօս էր, անոր համար կ'ըսեմ։ Այո։ Եւ ճիշդ այդ պզտիկ մանրամասնութիւններն ա կ'ըլլան երբեմն չափերու մէջ եւ այլն, որ կ'անցնի մէկ սերունդէ միւս սերունդը, անոր համար ալ ուզեցինք։ Այո, հիմա հարցում ունիմ աս չափերու մասին, քանի խօսեցար, մեր փորձառութենէն մեր մեծ մամաները ընդհանրապէս աչքի չափով կ'եփեն։ Նոյնն ալ մեր ծնողները, վստահ եմ, որ քու ալ ծնողները լսած ես։ Նոյնն ալ դուն այդպես կ'ընես, նոյնն ալ ես այդպես կ'ընեմ։ Այո, աչքի չափով, կ'ըսէ, քիչ մը ձաւար դիր, աչքի չափով, ասանկ, աղը դիր, համեմները դիր, կը կենաս ասպէս, որովհետեւ օտար, այսինքն, օտար խոհանոցներու պարագային աղը եւ սեւ պղպեղը նոյնիսկ դգալին չափը դրած կ'ըլլան։ Կէս դգալ, կէս թէյի դգալ կ'ըլլայ, քառորդ թէյի դգալ կ'ըլլայ։ Իսկ մեր պարագային ամէն ինչ աչքի չափով է։ Ինչպէս կ'ընեն, եղան, չէ՞, պարագայ։ Հանդիպեցանք այդ բաները, այո, մենք մեր կրցածին չափ, որովհետեւ նախ նշելու համար մենք ամէն մէկ, ամէն ուրբաթ, ամէն մէկ շրջանի համար գրքոյկ մը կը պատրաստենք, որուն մէջ կայ նախ անշուշտ շրջանին մասին տեղեկութիւն, առաւել ամէն մէկ ճաշի չափերը եւ այլն, ինչպէս պէտք է պատրաստուիլ եւ այլն։ Հոն քիչ մը եղաւ երբեմն, օրինակ, մեր խօսակցութեան մէջ կ'ըսենք, աչքի չափով դնենք, բայց մէկը որ նոր կ'ուզէ սորվիլ, աչքի չափ, օքէյ, ի՞նչ է աչքի չափը ճիշդ, որքան Նոր սերունդին բացատրել է աչքի չափը, գիտես։ Այո, հիմա բարեբախտաբար ճշդեցինք, այսինքն, որովհետեւ մենք կ'աշխատինք որ արդէն այդ գրքոյկներուն վրայ կրցանք ճշդել ճիշդ որքան եւ այլն, եւ նոյնիսկ ճշդել որ քանի հոգիի համար է աս քանակը, որ ես կը հասկնամ, որ այս բոլոր ճաշերը արդէն պատրաստուած է գոնէ մէկ անգամ եւ համտեսած էք, Քրիստ, եւ յետոյ մեր քով եկած էք։ Այո, եւ ձեռքերը պարապ եկած է, եւ ատ ալ տեսար, չէ՞, ձեռքերն ալ պարապ եկած է մեր քով։ Հիմա ես անձնապէս կան ճաշեր, որոնք չեմ փորձած։ Ատ ալ պատճառներէն է, որ անհամբեր կը սպասեմ, որ ես ալ, որովհետեւ ամէն ուրբաթ հոն ներկայ պիտի ըլլամ, այո, պիտի փորձեմ։ Բայց անշուշտ ունինք Կեսարիան, որ մէջը կայ սիւպերեկը մանթըն, չեմ կարծեր մէկը, ոչ միայն հայերուն մէջ, նոյնիսկ լիբանանցիներուն մէջ, որ չեն փորձած։ Ճիշդ։ Վստահ եմ, որ անոնք, որոնք պիտի ներկայացնեն, միեւնոյն ժամանակ նաեւ պիտի անդրադառնան որոշ տեղեկութիւն, այսինքն Կեսարիոյ մասին որոշ տեղեկութիւններ պիտի փոխանցուի, որպէսզի Կեսարիան որ շրջանը կը գտնուի, ինչով հարուստ էր, ինչ, այսպիսի մանր-մունր տեղեկութիւններ եւս, ասոնք ալ կարեւոր են, չէ՞, ճաշերուն կողքին ընդհանուր գիտելիքներ ունենալ, որովհետեւ այսօր սերունդը, մենք ալ նուազ, մենք ալ այնպէս մը չէ, որ շատ բան տեղեկութիւններ ունենք, հատ ու կտոր բաներ գիտենք մեր շրջաններուն մասին, եթէ դպրոցը սորված սորված չենք ասիկա։ Անոնք, որոնք դպրոցը սորված են, քիչ թէ շատ գիտեն, բայց նոր սերունդը քիչ մը աւելիով պէտք է գիտնայ, որ օրինակ, ինչ գիտնամ, այսինչ շրջանը Կիլիկիոյ մէջ էր, որովհետեւ ինքը Կիլիկիայէն դուրս էր, ասի ուրիշ շրջան էր, նոյնիսկ ատի չեն գիտեր, կամ իրենց պատկանելիութեան հետ կապուած տեղեկութիւններ չունին, ատոնք ալ կը փոխանցէք, չէ՞։ Այո, ատոնք արդէն մենք միշտ կը քաջալերենք, անցեալ տարի ալ նոյնպէս, երբ որ աշխատանոցներու ընթացքին նիւթերը, որոնք անշուշտ կեդրոնացած ենք ճաշեր եփելու մասին եւ այլն, բայց նիւթերը, որ կը խօսուին այդ շրջանի մասին է։ Եւ ճիշդ այդ նպատակով ալ գրքոյկի, օրինակի համար, այն մէկ գրքոյկի առաջին էջը աշխարհագրական մանրամասնութիւններ կան մէջը, շրջանի մասին, քիչ մը աւանդական, եւ նոյնիսկ հոն արդէն կը տեսնէք կապը ճաշերուն եւ, այսինքն, իրենց առօրեային այդ շրջանի մէջ բնակչութեան եւ ճաշերուն, որովհետեւ կը տեսնէք ինչ տեսակի, օրինակի համար, կանաչութիւն կը ցանէին եւ այլն, ինչով հարուստ էր այդ շրջանը, եւ արդէն կապը հետեւաբար կը յստականայ ճաշերուն, որ մենք նկատի առած ենք, եւ իրենց առօրեայ կեանքին։ Այսինքն, մէկը միւսին կը կապուի, ինքնաբերաբար կը կապուի, այդ ճիգը չի թափուիր, այսինքն։ Իսկ այն ինչ որ պիտի սորվին այդտեղ կամ պիտի գործածեն, ամէն ինչ համալսարանը կը տրամադրէ, այսինքն, արտադրութիւնները, այս պարագային բաղադրատոմսէն, ինչ որ պիտի պատրաստեն, իրենք միայն կու գան, իրենց գոգնոցները առած կու գան, ի՞նչ են պայմանները եւ անոնք, որոնք պիտի մասնակցին։ Պայմանները, ան որ ուզէ, կրնայ մասնակցիլ։ Տարիքի սահմանափակում կա՞յ։ Ոչ, չկայ։ Ամէնուն կը քաջալերենք, որ գան։ Եւ անշուշտ հիմա ես անձնապէս կ'ըսեմ, կ'ուզեմ երիտասարդներ ալ տեսնել աւելի, որովհետեւ վերջ վերջոյ, եթէ պահպանումի մասին պիտի խօսինք, ճիշդ։ Հիմա, Այո, ըսէք։ Այո, գինի պարագային, այսինքն, պայմանները ի՞նչ են, այո, անոնք, որոնք պիտի, ի՞նչ պիտի ընեն, որպէսզի դիմեն։ Հիմա ամբողջ շարքի մասնակցութեան սակը 200 դոլար է։ Կրնան միայն ինչու ընտրել մէկ։ Այո, կարելիութիւնը կայ, բայց այդ կողմէն քիչ մը սահմանափակ ըրած եմ, որովհետեւ պատճառներով, որ օրինակի համար չենք ուզեր մէկ աշխատանոցը այդքան մը, օրինակի համար, այսինքն, կեդրոնանալ անոր վրայ։ Այո, եւ թիւը կրնայ շատնալ, վերջը անձեր, որ կ'ուզեն ամբողջ շարքին մասնակցիլ, այդպէս մը կ'ըլլայ, որ մէկ հատին տեղ չկայ, միւսներուն միայն կրնան մասնակցիլ եւ այլն։ Եւ մենք այդպէս մը ըրած ենք, որ, այսինքն, որքան աւելի աշխատանոցներու կ'ուզէ մէկը մասնակցիլ, այդքան գինը աւելի յարմար կ'ըլլայ կոր։ Եւ եթէ չորս հատին կ'ուզէ մէկը մասնակցիլ, արդէն աշխատանոցի գինը 50 դոլար կ'ըլլայ, որ ընդամէնը 200 կ'ըլլայ։ Եւ ես, բարեբախտաբար, աս ալ կ'ուզեմ նշել, որ մենք դրամական օգնութիւն կրցանք ունենալ, որ պիտի կարենանք տրամադրել մասնակցողներու համար, որոնք պէտք ունին, շնորհիւ մեր հովանաւորներուն։ Այսինքն, այո, բարերար մը, որ կ'օգնէ նաեւ անոնք, որոնք նիւթական, այսինքն, նիւթական դժուարութիւններ ունին, պիտի սանի պէս, այսինքն, իրենց այդ գումարը պիտի գոցէ, այո։ Շնորհիւ մեր հովանաւորներուն, որ ունինք այս աշխատանոցներուն համար, որոնց կ'ուզեմ նշել եւ շնորհակալութիւն յայտնել, ունինք Մամիկզը, Jagged Potato-ն, որ նոր Պուրճ Համուտի մէջ, այո։ Ռեստորան Վարուժը, որ դարձեալ Պուրճ Համուտի մէջ է, եւ ունինք Իշխանեան Bakery-ն։ Եւ մենք շնորհիւ իրենց հովանաւորութեան կրցանք սահմանափակ գումար մը ունենալ, որմով կ'օգնենք այդ անձերուն, որոնք շատ կ'ուզեն մաս կազմել այս աշխատանոցներուն, բայց նիւթական դժուարութիւն ունին։ Անոր համար կը քաջալերենք անձերու, որոնք շատ կ'ուզեն մասնակցիլ, բայց նիւթական դժուարութիւն ունին, կապուին մեզի, մենք նկատի կ'առնենք իրենց պարագան եւ կրնանք օգնութիւն մը տալ։ Եւ նոյնպէս կը քաջալերենք մասնակցողներ, որոնք նիւթական կարելիութիւն ունին, մասնակցելէ զատ, եթէ կ'ուզեն, անշուշտ պզտիկ նուիրատուութիւն մը ընել, նուէր մը ընել, որպէսզի այդ գումարով օգնեն ուրիշ անձերու, որ մասնակցին, այդ մէկն ալ մենք կը քաջալերենք։ Ես կը մտածէի հիմա, Հուրի, որքան նաեւ մեր հայկական ճաշարաններուն շատ բան կը պարտինք վերջին 10 տարիներուն։ Հիմա երեք անուններ ըսաւ, հռչակաւոր ճաշարաններ։ Մեր հայկական ճաշերը Լիբանանի մէջ տարածելու եւ այս մշակոյթը Լիբանանի մէջ տարածելու եւ շարունակելու գծով, շատ են թիւերը, եւ վերջին տարիներուն ըսենք, որ հայկական ճաշը ձեւով մը թրենտ է Լիբանանի մէջ։ Ուզենք կամ չուզենք, այդպէս է, ի շնորհիւ իրենց։ Բարեբախտաբար սուջուխէն, երշիկէն եւ ելանք անոնցմէ, ապուխտէն ելանք, այդ ստերեոտայպէն, այդ կարծրատիպէն ելանք այլեւս եւ հասանք հոն, ուր որ մեր ճաշերուն մասին խօսուի, չէ՞։ Այսինքն, ես ալ կը հաւատամ մշակոյթի։ Միջալոց չթերագնահատենք սուջուխն ու ապուխտը, հանկարծ չնեղանան, ստերեոտայպը մենք այդպէս ճանչցուած է, հա, դե, որտեւ երբ որ հայկական պաստրմա կ'ըսէ, կը կենայ քեզի։ Կարծեմ որ միայն ատ է մեր ճաշը, ուրիշ բան չենք ուտեր։ Եւ ես ալ կարծիքովս, մշակոյթի պահպանման ճամբայ, եթէ մէկը պիտի առնէ, միշտ ուտելիքը, ճաշը լաւ գաղափար է, լաւ ճամբայ մըն է, որովհետեւ ուտելիքը, ինչպէս որ ըսիք, այսինքն թրենդէ դուրս պիտի չելլէ։ Ուտելիքը ամենակարեւոր բաժիններէն է կեանքի, ամենապարզ, basic բանն է։ Այսինքն, այդպէս մը պիտի չըլլայ, որ հասանք սերունդ մը, որ այլեւս ուտելիքներով, հա, պիտի չուտէ, այդպէս պիտի չըլլայ։ Ճիշդ, այդպէս պիտի չըլլայ։ Անոր համար ալ կարծիքովս, այս ուտելիքէն սկսիլ նորէն լաւ ճամբայ մըն է, որպէսզի հասնինք մեր հիմնական նպատակին։ Հիմնական նպատակին, որ մշակոյթի պահպանումն է, ըսենք։ Այո։ Լաւագոյն տեղն է իսկապէս, որովհետեւ ճաշը նաեւ հիմնականի մէջ մշակոյթ, մանաւանդ Լիբանանի մէջ, մեր քով ամէն ինչ ուտելիքով կը սկսի, ուտելիքով կը վերջանայ։ Մեր բոլոր հաւաքները ուտելիքով յատկանշուած կ'ըլլան, չէ՞։ Եւ նաեւ ճաշի սեղանը համախմբող է։ Ճաշի սեղանին վրայ ընտանիք կը հաւաքուի, ճաշի սեղանին վրայ բարեկամներ կը հաւաքուին։ Այսպէս, մեր կեանքի լաւագոյն յիշատակները կապուած են ուտելիքի սեղաններուն։ Այսինքն, ուտելիքը կը միացնէ, ժողովուրդները կը միացնէ իրարու, ընտանիք կը միացնէ իրարու, եւ կը հաւատամ, որ իսկապէս լաւագոյն ձեւն է, որ երբ որ պիտի փոխանցես նոր սերունդին բան մը, ճաշէն սկսիս եւ անկէ անցնիս մինչեւ ինքնութեան պահպանում, պատմութիւն, երգ, երաժշտութիւն եւ այլն։ Հիմա դիմողներ եղած են, վստահ եմ։ Այո, այո, թիւը լաւ է արդէն։ Եղած են, թիւը լաւ է արդէն, բայց մենք դեռ տակաւին տեղեր, հիմա տեղերը սահմանափակ են, բայց տակաւին տեղեր ունինք եւ կը քաջալերենք, որ անձեր դիմեն, խօսին եւ արձանագրուին։ Տակաւին կայ, այո, տեղեր կան։ Ո՞ւր կրնան դիմել։ Կրնան կամ կապ հաստատել մեր email-ով, որ cce@haigazian.edu.lb է, կամ ալ կրնան մեր CCE-ի թիւին խօսիլ WhatsApp-ով, նոյնիսկ կրնան message-ով կապուիլ։ Մենք կրնանք փոխանցել իրենց, կրնան բանաձայն հեռաձայնել, մենք թիւը կու տանք։ Դուն յիշեցուր նորէն թիւը, եթէ ունիս։ Թիւը, այո, 81 882 990։ Շատ լաւ։ Այս թիւին կրնան WhatsApp-ով կապուիլ։ Ուրեմն, եթէ չհասաք թիւը լսելու, սիրելիներ, բանաձայն կապուեցէք, մենք մեր ծանօթացումներէն կը փոխանցենք ձեզի թիւը, որպէսզի դուք ալ կապուիք եւ տեղ ապահովէք։ Ուրեմն, մի ուշանաք, աճապարեցէք, տեղերը այնքան ալ շատ չէ, սահմանափակ են տեղերը, չէ՞։ Թէ ոչ կը խճողուի շատ, եւ այո։ Այո։ Այսինքն արդիւնաւէտ չըլլար դասընթացքը, կ'ենթադրեմ։ Լաւ, վարձքերիդ կատար, իսկապէս ծրագիր մըն է, որ քաջալերական է, եւ յուսով ենք, որ մեծ թիւով երիտասարդներ մանաւանդ կը միանան ձեզի, եւ ինչու ոչ, իրենք ալ հաւատալով այս ծրագիրին առաքելութեան, իրենք ալ կը սորվին եւ իրենք ալ իրենց զաւակներուն։ Ճիշդ է, մենք արդէն այդ նպատակով մէկ աշակերտուհի մը ձրիաբար ուզեցինք մաս կազմեն աս աշխատանոցներուն, որովհետեւ ինքը արդէն hospitality management-ի աշակերտուհի է, մտածեցինք, որ շատ լաւ գաղափար է, կապուեցանք եւ շատ ուրախացաւ, այսինքն ես ալ ուրախացայ տեսնելով իր ուրախութիւնը, որովհետեւ անշուշտ կ'ուզենք երիտասարդութիւնը հետաքրքրուած ըլլայ այս բաներով եւ արդէն գոնէ գիտենք, որ ունինք մէկ երիտասարդ մը եւ այո, այդպէս։ Շատ լաւ։ Ինչու ոչ նաեւ թող արաբներն ալ սորվին մեր, յաճախ որտեւ կը հարցնեն մեզի, այս ճաշը ինչպէս կ'ընէք, այս ճաշը ինչպէս կ'ընէք։ Թող երթան սորվին, չէ՞, Վարդան։ Ունինք Տիգրանակերտ աշխատանոցին մէջ արդէն ունինք ոչ հայ, այսինքն արաբ մասնակցող մը արդէն, որ ճաշարանին մէջ խոհարար է, հետաքրքրուած է այդ ճաշերով, այո։ Վստահաբար։ Գիտութիւն է ի վերջոյ, չէ՞։ Ոչ, ընդհակառակ, կ'աւելցնէ, չպակսեցնել, ոչինչ կը պակսեցնէ։ Լաւ, Քրիս, բարի եկած ես, յաջողութիւն քեզի։ Մեր զրուցակիցն էր, սիրելիներ, Հայկազեան համալսարանի շարունակական ուսումնառութեան կեդրոնի, ուրեմն պատասխանատու Քրիս Քչելեանը։ Անգամ եւս քեզի յաջողութիւն եւ մենք պիտի մաղթենք մեր ունկնդիրներուն ալ, նորէն կոչ պիտի ուղղենք, որ աճապարէք, ծանուցումներու դադար առնենք եւ Հայկազեան, Համազգային այս անգամ, Համազգայինի, ուրեմն, սիրելիներ, Համազգայինի կազմակերպած Նեմեսիս ծրագիրին պիտի անդրադառնանք։ Մնացէք Վանայ Ձայն ի ունկնդիր։